kau amana ke kamata ai Ouau ko ia o e houani. E ono tataki ko ia e kau hiva. Mai mo mafi haere mai mo iwi ho keresi o tō whakemau whonwai. Wa whaetua ka mai mo aro, mo lau mare maanio ni emeni. Gamata ake e tau whatongia ni mange au he wanga fulu maa fitu o himi e seso nā ke tuku atu mo kona ho kau Faifekau ke whai he potu furi pē ai misinare Fakalaumalie. Alupe ki tua a, tu'u i he hala pureanga, whori he wao ke he, puke ai Fakalaumalie he. Siaosi, e so omi ke mau ofa, si I whanga sipi ma te noa. Toi whai mai ho angie, mo misinare Fakalaumalie. Latu. E tai loa o ko puke niki ai e kai te ta fuoloa kai oa ke ofa mai a koe o kuke puke ai universi ko koe ia ai hau tariwa o kutala mai pe ho folofola o ki kai haua o ki kai hau tatau. Hapai atua e whamole more ko nki awhiona he tō ngā moe rea o mau ngai whakaukau ke mo au
o kui kai pe hane tau ke hanga atu ke awhiona. Whatongia mamafa o ia honi. Kono tāpe kina ho kau tauhi koloa. Ka koe tauhi koloa aho awhio. Koe tauhi koloa ke teu atu aho kakai ke nau whiunga pa moe nofolangi. Me ahene tahene kuini. Ma tatai pai seno e Siasi. Konifelenisi kakato. Ke whakato ai whatongia koen. Whonu he langi. Pe aku whonu ai hokoloria. A whi taulalo ai a whiona ka ke haere mai. Haere mai a koe aku ke tokai mananga ke loto me whakaukau. O a whio. I he kātoanga mamaloni. Ke langi ai a whiona. Mau whakatoa ki mau tolu ki ho ao. Ni ongo mau ngai taita ao. Mau lot mo korene wafau si su Christ ko alo. Ka ko mau whamoui. Amen. Tap ke afia tua mafi. Fatap ke Fakamanatu Siasi Tupou ulaki. Tap ke tani kuini. Tap ke tarik paisten yo Siasi ke tai lahi Konifelenisi. Tap ke Moderator Siasi Uniting Church o Wesleyan. Tap ke Konifelenisi kakato.
Tangata e te au whaik tua mamau, ta mua mo koe Fakamanatu e koeni, ke whawhiloa ki atu. Ai tūnga mātua, au mā, ai ongo whine mātua. Ko kakato e ngā aue, mo e teu, ko whai e Konifelenisi, whawhau e ne programa aku. Teu e kau Faifekau ako mo ai ahi. Te ko o mai, e Konifelenisi kakato, whai honau whanofo. Te ui at beo nau ngāhi ngoa, nau ngāhi hoa. Te nau lava hake ki o lunga, tāri ho nau ui. Siaki nā moa, te moa ke siu nā moa. Si one vela tonga dua, mo hu whare nisa tonga dua. Tamasia tari mafi, mo erisiva sa teki mafi. Filimone makasini, penina vai sioa makasini. Hepisipa ofa ki he mes lavaka. Mo lavinia teu ki whare mama lavaka. Isleri tu tavu ki eke. O surieti longolongo e ki eke. Kasa halai fonua halai. Te mo tevita halai. Te vita tonga mo hino ataka, whilanua ki taka. So saia te i talakai, e mo Katarina talakai. Ului timani, e merine siare timani. Tāti moa tawhea. Wang whare tau, tui neau, Latu, pe mo merina sensia, Latu. Taine kuini ko e tunga mātu ai, me tunga whit mātu ai hong fu māua. Ko nau whau mai e ngāhi whima o e programa ako, ta o e whā, me mo ai ahi e ta o e ua, mo whakato e ngāhi ngā ue, whima o e programa ako ke te nau tolu. Te ko nau lawa i rei, whotu atuia ke Hilifakinima e Konifelenisi. Mo mau bei olunga. E lau homo ngāhi wholofola. Malo. E tau whanongo ke ngāhi kupui wholofola koe ni. Ko spere ona i tohe mātiu, wawalu o e wahe, vesi honfulu māwalu ki hono wanoa. Pea i he unonu mai a si so, nāne wholofola kia te kinau tolo pehe, ko tongu kia te au ai pure kotoa pe ilangi pea ki mamani. Ko ia, ke mo o. O ngauhi ai ngahi kakai kotoa pe, ko e kukawaku. I e papi taiso ki nau tolu ki e huafa o e tamai, mo e alo, mo lau maari e maonioni. Mo e ako i ki nau tolu, ke tauhi ai ngahi mea kotoa pe, kuau tutu ni atu. Pea ko eni, o kuau iate, ki mou tolu e au i he ngahi aho kotoa pe, o au ki e ngata anga o mamani. Kai Faifekau, Siasi Fakalaumalie mao. Hoko atu ki a Faifekau ni santolu. Tolu fulmanima ki hono, tolu fulmavalu o vesi. Ai au ke ona tohi. Ko ki modolu ke mau hoke homo kofu. Pea tutu ai pe homo mama. Pea mo tatau mua kau tangata ku tari ho nau tolu eiki. Hane foki me tane. Ko uhi. Ka umai ia o toki. Pea nau tore wa ki ai. Monu ia ka ko kau tamai o eiki koia. Aya e iloa ki nau tolu eiki. I he ne haere mai o punau re ope. O awe o ko tātu. Tene hanga o huke no ko ona. Mo ne whakatākoto ki na tolu ke kai. Ka ne tu atu o teu kai mana tolu. Pe ka pau kono ua si o kune Hawaii. Pe kono tolu. Ka o kune ilo ki na tolu o nau peheme.
pia manu ia ka ko kinaloro. Kupu o e wholofola mo Faifekau ni sani tolu, ko e hoko mai ko Faifekau po hahau palo. Wholofola e lauma. Ko spere Sisu Christ no ito sione vai hongpulu. Vesi hongpulu mataha ki hono hongpulu maono. Ko au ko i tauhilelei. Ko anga o i tauhilelei ki atu e ne mo ui ko hui ko pakasipi. Ka koi au ku ngau e totongi pe au kui kai ko hatau hisipi. Ko e tokotaha au kui kai ana totonu ai pakasipi. Ka sio ia ko urofi e na au ku hau. Pe niri aki e pakasipi o ne hola. Pe au ku pō ki nau tolu e urofi o whakamowete vete. Ko e uia ko e tokotaha ia ku ngau e ki totongi. Pea kui kai mamafa ki a te ia ai pakasipi. Ko au ko e tauhilelei. Pea ku te ilo e ngahi mea ata. Pea ku ilo ki a te. Pea ku ilo kita e ngahi mea ata. O hange ku ilo au e he tamai. Pea mo ku ilo ai tamai e au. Pea ku atu e mo ui ko hi ko pakasipi. Pea ku iai mo e ku whangasipi kehe. Aia uki kai kau ki he loto a ko e ni. Ko pau ki taki a whaahinga ko ia poki. Pea tenau tokanga ki hoku reo. Pea tenau hoko ko tā kanga pe taha. Pea taha pe ai tauhi. Amen. Kosperio Sisu Christ ni to sione va he o full mataha ves ta ni magi ho full mafitu pe go faile vai na o breakfast pe me ai Sisu ki a Simon Peter Simon fo sione o ge ofa ki te au o lahi ana toloni ya ne pe ki ai io eki o ge me ai o go ofa moni ki te koe ya ne for ki ai Fanga se fanga la mi. Pea toi mea kia te ia kono tuoua. Simone, foha sione. O ke ofa kia te au. Pea ne pehe kia te ia io eiki. O ke mea io ko ofa moni kia te koe. Pea ne forfora kia ai. Tau i e whangasipi. Pea ne mea kia te ia kono tuotolu. Simone, foha sione. O ke ofa moni kia te au. Pea mamahi a pita i e tua tolu. Ene pehe mai. O ke ofa kia te au. Pea ne pehe ange eiki. O ke afioi ai mea ko tope. O ke mea yo kou ofa moni kia te koe. Pea forofora Sisu kia te ia. Ke whawhanga. Se whanga sipi. Ngau kau apostolo vai wanoa tau noa ke tolfa pe no iki io na mo ki mo tolu e topu me ai haka tangata o gurea aki e ngai mea o alukehe ke toho aki e kaua ko ke mui ke te nau tolu ko ia mo reo o mo manatu ko e tau e tolu i he pō mo e aho na i kai tuku e kuna inai ke te ki mou tolu tau taha o whai mo e tangi. Pea ko eni o kou tuku ki mou tolu ki he otua mo e wholofola a ene keresi ke te ia tene e mawhai ke lava ho mou langa hake. Pea ke atu ai tofia he lotolotonga o kakai ko toa pe kua whakahau hawa. Nei kai te manu ki hakonga siriwa a taha, pe hakola, pe hakofu. Io, o mau ilo e mau tolu na ngaue ai ngoni mani ki he tauhi o oku mo e kakai na ia te au. Amen. Be biseri ki kakai e peso. Whae wahe, hong furumata hae vesi, piono hong furumata olu.
Pea fuaki pe e ia hani ihi o ku apostolo, hani ihi o ku palofita, hani ihi o ku evangelio, hani ihi o ku tauhi mo whaiako. Pe o hiki o si sauni e ka kailotu ma e ngau e tokoni mo langa haki ai sino o kalaisi. Ka e oa ke tau wa usia ko toa pe ai tuitaha, mo i ilo taha ki alo e otua, ki a usia e tangata hao hawa, ki a usia e fua, ko e lahi o kakato a kalaisi. Kadak mo ai kau Faifekau mo me ai Fakilala. Ngata ko pau ko ha ke te mautolu ai mamafa o la kanga ko ki mautolu ki ai na ha ia I ho mo fa sivi na fai pe ko te ha e ngahi kupu I folofola ko toki lau pe ko eni o mauto e na atu I huafa tau eiko sisu kalaisi ke Moimoi maupe ki he mahu inga o e tuunga mo e mamafa o e ngāwe whanofo ki mautolu ki ai. Aia ko e kau Faifekau, ko e kau reo, mo e kau tauhi koloa a eiki. O a mautolu ke ngāwe ki he whaamiri o e eiki, ke ako mo valoki ki nautolu. Pea ke tokonaki ma nautolu o whawhanga o a mautolu foki ke kumi ki he whangasipi a kalaisi. O mo vete pea ke tokanga ki he whanau o kuhuluni mo I mama kovi. Ke nau mau mo ui I a sisu o taingata. Koia, ke pulusi ai pe I ho mauloto ai me ani. Koe whahinga ki mautolu kua tuanaki, o tuku ki ai hafu ukolo alahi ke tauhi. He koe sipi whakatau a kalaisi, pea koe totongi nane atu ki ai ko ene mo ui. O ne lilingi ki ai hono taataa, koe Siasi mo e kakai, mo ngaue ki ai koe waifi o sino o ene afio. Pea kapau e hoko hakovi ki he Siasi ko ia mouta e tokanga, pea Havea ai ha tokotaha, pea mo utang e ki he lahi o hia ko ia, mo e tautea ko pau ke hoko. Ko ia mo whakalaulau loto ki he ngaue o mo whai he whanau e otua, ki he waifi o sino o kalaisi. Owa nā tuku o mo whitaa, mo tokanga, ka owa ke au ho mo tuku ingata, ke whai ho mo whatongia. Pea koe whatongia ko ia koe ngaue ke kakai o kutuku tauhi ke tek mo tolu, ka owa nā hokosi ai hao ai he tui ki he otua, mo e loi o ene afio. Pea owa ke nā wā o ke whatu tangata whakakalaisi. O ikai ke iai hawa ke Siasi ke huma iai hākona ki whakahe, pe haanga musaa. Ko ia, o mahino e mamafa ho moulaka kanga, mohono whaingata a foki. Ko ia na e mei tau ke lahi ho mou teu ki ai, ko e mea e taha. Te lia e ki kone ui ki mou tolu ke tuunga maalunga pehe, ke haa ho mou whakawhetai, mo mou mahu inga iai. Pea koe mea e taha. Nā iha mou whaihala mou tolu, mo e mea e taha, na tupu iha mou ngaue ai whaihala ni ihi. Ko iau koe ki naki atu, ke mou hanga ke otua, ke mou mau mea teia ai fie whai, mo e mawhai, he ko ene mea ia. Ko ia mou lotu whakamaato ato, ke ne hifo ki a teki mou tolu, hono laumalie tāpuha. Koe Faifekau ko mele malinga mausia. Pea ko eni,
Koe mea aku lava aki ai whakamoui oe kakai, koe wholofola ai o tua. Koe anai mei tāu ke mou nofo ke lau o tohi Tupou, mui mauloto e ngahi ako naki ok iai. Koe te uia e taha. Pea koe uhi ke mou lava lelei ai mea ko ia, mou whakaehi me ngahi whenga whakamama, mono ngahi mea ok whaa mo ua ia ai loto. Moi mea e taha, o kukau ki o mou ngāwe, koe aiho mou mo ui ke hoa mo tohi Tupou. Oi kai ia ko ia pe, ka au kawaiho mou ngāohi ai nofo a mou whamiri ke whakatohi Tupou. Ok mou pehe ko wholoa ho mou whakakaukau ke ngahi mea ko ia, pea ko mou tu uni e tokonia e ki ke au fuato ke mou ngāwe, ai lakanga ko eni ko finangalo e o tua ke mou iai. Pe hu ho mou tokanga ke mea ko ia pe taha. O sio ke mou ngahi whenga mou wako. Pe te mou lotu mau pe ke o tua ko tamai, ia si isu kalaisi ko tau mo ihu, ke ne tokoni me langi aki a iwi o lau marie maoni. Te mou lau ai wholofola i ahko toa pe, o whalau loto ki ai, koe ui ke whakautu ho mou mālohi i he ngāwe. Kai o maa te mou whenga, ke tātā ho mou mo ui, mo nofo a mou ngahi whamiri, ke hoa mo tutuni a kalaisi, ka mou hoko, koe ngahi whaiwhaitaki anga lelei ke kakai. Tangata me ai. I wholofola, ai o lawatu he kau Faifekau. Ko Faifekau toke tā unga te akata ka koe antema me he wahe uiha. Teu mai a angake. Tata ki koe ai kauhiwa me uiha. Ai au ko iai pefoki ai amanaki koe whehui mo e tāli. Mo e whakatawange e whakahoko pia e skate tai lahi o Siasi. Ka koe whai mana wakawakawa ngahi kauhiwa ke me he ngahi wāhenga i he otoha pai. Oh
te mā, kau hiwa a uiha o mai a o tataki e whai hiwa ko anga ke he. Kau Faifekau teu ke Hilifakinima, mo whamorimore me hake runga. Ka ngāhi whehui en mo e tari teu whehui atu, e ke mo tari mai. I kau Faifekau, ko ke tui ko wei koe he laumare maonio ni ke maua la kanga koe ni, pe ke ngāu e ai ke whakautu utu, ai lang o e otua, o whewhe. O ko ke tui ulahi ai toi tapu o wheunga hono ngāhi ako naki, mo e te maua e mo i taingata, i he tui ki a Sisu Kraisi, e te ke whai me he toi tapu ai ako ne kina o ka kai ko tuku ke tauhi. Ia ko ke whapapau mai e kai te ke toi whotu ha ako naki ke whai ki ai e ka kai ka nau mo ui. Ka ko ia pe e ala wha mo oni ki ai me he toi tapu. Ko en te mō whai ho mō ngāu e Faifekau i he pūre. Ai Konifelenisi Siasi Uesiliana tawa taina Tonga. Ko ia ko whehui atu. Ko mō lau e ngāhi tohi na e atu ke mō lau. Ia ka ko ia ko whia ilo pe mō tui o hoa mo i tohi tapu. Ai ngāhi toka te rini o tau Siasi. Ia ko en o ki kai koe who'o ki mō tolu ki heanga o i tau ngā ue. Mo ngā Hiliau o tau Siasi. Ia koe ia kou whehui. Ia koe ia kou whehui ai pe mō pehe o hoa e tau ngā hi tūtū ni mo i tohi tapu. Pe te mō whapapau mai ke whai ki ai he ngā hi potu o mō purei. Ke mō whapapau mai te mō whai tokanga ho mō ngā ue. Ai maranga aki o ngā hi toka te rine. Ai whai o Sakrameniti mo e whakamahau a Siasi o tau mo ngā hi tūtū ni a Karaisi. Ke mō whapapau mai ke lama e hu mai ki he Siasi ai ngā hianga mo ngā hi toka te rini o tai hoa mo e whorofora. Pea ka kua i ai hamea pehe te mō ngā ue ke taofi o i kai ha mō o i kai ho mō ngā hi malanga pe ka i he tala i whaare whoki o kumi whainga maari e ke whai to'o pehe ki he ngāhi lau maari o kumaki. Ke mō whapapau mai ke mamafa ki he lotu i he lilo mo i lau tohi tapu mo ngāhi whahinga ako tokoni ki he ilo o e whorofora o whaka ehi me he ngāue ki mamani mo i kakano. Ke mō whapapau mai ke tokanga ke te mō tolu mo ngāhi whamiri. Ke hoa ho mō wanga mo ngāhi toka te rini a Karaisi. Pea ke whai tūku i ngāta ke mō Hoko a ke mō tolu mo ngāhi whamiri. Ko e sipinga le rei ki e Siasi. Ke mō whapapau mai te mō whai tūku i ngāta i he mamahi o Merino. Mo e wheofo whani e Christian ko toa pe, kai o maa i ngāhi Siasi o mō tau ki ai. Ko mō loto ke whakaapa mo whakaongo ki kau Faifekau, ai e tuk ki a te nau tolu ho mō purei, o tari loto le rei e nau ngāhi tā ki tara mo wharei. Tawanga mo toa mafi ai a kone atu ke te mō tolu ai loto fie whai ki he ngāhi mea mamawhani kini atu fo ke te mō tolu haiwi ke whai ho mō fuakawa ia kene whakakakata e ne ngau e ko kamata i o mō loto ia Sisu Kraisi ko tau eki kainga o tu i he kospelina i tohi e luke. Tōku ai e whai a Krais ke whanofo e ni kau apostolo nani o siki ai pō i hene lotu ki he o toa. O tūwho ki he tohi ngā ue
Nei au kai mo lotu e Siasi ante o ke. Ie nau whai ke whanofo a Paula mo pāne pasa. O tuku atu ki he na ngāue. Koia. Tau whai taki ki a kalaisi. Moe ni kau apostolo. O whai mua ha hūwhia. I he te eke tau whanofo. I he tuunga mea koe ni. Orat ke punake, ua mai peha ves, ruaki, whanoa wha. La marie mea mai, a whei tauralo ke au, tari ai ku whengani. Au silai au mau, ka pui o ku ata mai, o ngauhi hau whare ai. Fiona me ai ale le furipe e finalo ofa ki o ka tamai keini ai go fai hana ui ki ngawe mo tunga o ka Faifekau o Siasi mo ka tauhi o ka kai pe a ke fa fonu ki na tolu ka edito o ngai to ka terine pe tenga ki na tolu mo i ma ko i ki na fai tonunga ina ngawe ke te koe. Peka kawa lelei o ina malanga, mo ina tonga ke whakalangi ho huawha, mo langhake ho Siasi. O kumau kore ai mi ani he unga, ngai ngawe nai whai e klaisi, mama whakamo ui. Ane a whio, o kuho to matau, peko ne whiohi mo koe, mo laumari e mao ni o lawi i tāniti e meni. E o tua mafi, ai mauta mai whakalangi, a hoa whio nā ke ofa pehe ki mamani, ko ia nā ke tuku atu alo tau pētāne whakatupou, a hau pere ko sisu kalaisi, kene hoko ko mau koeli, mo te whito e mo ui whaka i tāniti, o mau whawhika i ho ofa ko pehe whau, e o mau whawhika i he ofa a kalaisi, ene lawa hau tau whakamo ui aki ene pekea, e ene toi ha ere kihe langi, na ane Fekau atu ki mamani, ene kau apostolo, a ene kau palofita, ene kau evangelio, ai kau whaiako, ai kau hi o ngā Siasi, e koe mea i he nau ngāwe, kone tānaki hafu tākanga, i he potu ke o mamani, o mau whawhitai whoki, e ofa ai āwhiwhio, i ho ui ho kau ka mai o eki koeni, ki o lakanga ko ia, ke ngāwe ki he whamo ui o mamani, e i, o mau matua ki whakawhitai atu, i o ofa ko ia, e o mau kore, e huawha o pere, ke tō mai ki ho Siasi kotoa, o kāpafua o huawha, ai loto whawhetai, i o ngā fu ofa o whai, ia ke mau topu ki mua, i he aho kotoa pē, i he ilo i o e tamai, mo e alo, mo e whewhi o e laumalie mā oni, ka e whakahiki ho huawha kāpuha, pe whalahi ai pē ho pureanga mono ia, i ngāwe e tūnga Faifekau ni,
Moe kakai te ke tutu ni ke nau ngāu e ki ai. E au mau kore. Ai meani o alo pere. Koe na asisu kalaisi. E ko mau tolu. Ai au ne afio mo koe i he talo ni. O taha i pe mo e lau maari e mao ni o ni. O laui i tā niti e meni. Ei, ko toa mafi, mo ta mai o wha. O whatawangi mo a whiona, ke hifo. Ko kau ta mai o e ki, mo ongo kaunanga koe ni. Hafu ke lesi. Ina nofo te waipe, ke malanga ki Hoko speli. Pero mea ke nau lakanga pule, ke nau ngao e aki ke aonga ke kakai. Oi kai ke mau i ki nau tōl. Ke hui ke lau ki nau tōl, ko kau tamai o eiki mo e kaunanga tōnunga mo poto. Ko nau oang e ke whamiri ho nau inasi i he taimi tōtonu. E whai pe whahu ki nau tōl, ki e whia o i tāniti. Mau kōle, ai me ānia si sukalaisi, ko eiki o mau tolu. Ai agune a whia i hataloni, hataha mo koe, mo lau maari e maoni o ni, ko taha i o tua, o taingata, pea taingata. Amen. Ai ha koe Faifekau ia. Eneli Faifekau toka ta eneli taria ni me tolu. E koe o tua mafi. Teu mai ai pe antema kau hiwa koe a matai ka tonga tapu. Malo e ke whataki mai. Ai whakahiki o tua. Hiki ho tau leo ke whai ai whakamalo o ia. Whai hiwa ko aula pe kolo pe aua.
Kau he vai pe ya amatai ka Tonga tapo. Ko e tangata i Palestina ni o Siasi. Ko ra ki dau Hoko e Hilifakinima da mini. Kau Faifekau fili e kau Faifekau mo kau mai. Ske de lahi me ngo taklot me muri ke na fetong tong i mai be. Aya ko e amanake o e Fakanofo. Ko e Hilifakinima e kau Faifekau. Kamata pe. Tawana de no kuya ko e la mari mani ni. Ai pai la kana mangao e Faifekau dai. Mo tau yo Siasi. La kana pa wa so ni ke ko e Hilifakinima. Tawana de Hoko ko se la tonuma. Por tua monia o sakala medita pa I wapa de mai mara mai mani o mane o tua de mana de por tua e pai o sakala medita po a e ngai patana sesi Sione, pone vela tomatua. Tawana no foi coi la mare ni. E pai na kana mangao e Fekau Christ. Foi tau yo Siasi. Ala kana pa tu ni te ko e Fakamanatu. E tawana ni Hoko se ko ta tonuma. Oi fora e ko mane o sakala medita pa. I wapa de mai aro ra mai mani. O mane o fu maranga de fora e ko Jadi pai o sakala medita pa ingat bata Siasi. Oh, Fekau. Falelotu pure go Tamasia kalmati Orang que no fue por el agua de mano ni el fue la cama tomada el fue Fekau Christ por tal lo Siasi a la cama como a tu niña de coger Fakamanatu estaban con Hoko se fue a todo Roma por la agua moría o sakala medita pa igual para mai mare mani ni como habíamos por de manga por la agua e pai o sakala medita pa inai patana Siasi pai mau Primona makasini Ko e Faifekau pili te vita Tupou Faletau. Tawana no fue por el agua de mani que fue la cama mangao e Fekau Christ por tal lo Siasi a la cama como a tu niña de coger Fakamanatu estaban con Hoko se fue a todo Roma por fora e agua moría o sakala medita pa igual para mai mare mani como me fua maranga de por fora agua el pai o sakala medita pa ingai patana Siasi pai mau
Koe Faifekau Fili ko likipi to Fabaha. Tawangan kinopo ito ay lamari maadini, kakatpaya lakanga, ungawa at Faifekau Christ, magtawag o Siasi. Ay lakanga mawaduli ganit ko ay Hilifakinima, tawangan Hoko Synod at Toruma, ay purpuraya ko muna magsakang pinitapa, iwa pa naman, maramari maadini. Kung maunya mafua, ini maranga pura-pura kuat, jadi kalau yang usahakan minta apa, ingat bercara sesi. Islam itu tak punya ke? Koe Faifekau Fili ko sami wela to tao. Tawangan kinopo ito ay lamari maadini, kakatpaya lakanga ungawa at Faifekau Christ, magtawag o Siasi. Ay lakanga mawaduli ganit ko ay Hilifakinima, tawangan Hoko Synod at Toruma, purpuraya ko muna magsakang pinitapa, iwa pa naman, maramari maadini. Kung maunya mafua, ini maranga pura-pura kuat, jadi kalau yang usahakan minta apa, ingat bercara sesi. Kuat, baiklah. Kasar, sarai keluar harai. Koe Faifekau Fili kiai ko pohahau palo. Tawangan kinopo ito ay lamari maadini, kakatpaya lakanga ungawa at Faifekau Christ, magtawag o Siasi. Ay lakanga mawaduli ganit ko ay Hilifakinima, tawangan Hoko Synod at Toruma, ay purpuraya ko muna magsakang pinitapa, iwa pa naman maramari maadini. Kung maunya mafua, ini maranga pura-pura kuat, jadi kalau yang usahakan minta apa, ingat bercara sesi. Kuat, baiklah. Jadi dah kalau mereka Faifekau Fili kiai ko Faifekau to tamile ana ma moa puloka. tawangan kinopo ito ay lamari maadini, kakatpaya lakanga ungawa at Faifekau Christ, magtawag o Siasi. Ay lakanga mawaduli ganit ko ay Hilifakinima, tawangan Hoko Synod at Toruma, ay purpuraya ko muna magsakang pinitapa, iwa pa naman maramari maadini. Kung maunya mafua, ini maranga pura-pura ayaw ko, kaya magsakang minta apa, ingat bercara sesi. Kuat, baiklah. Saya di Kalakai. Oko Faifekau Fili kiai a Faifekau itu ati mano fetoa. Tawangan kinopo ito ay lamari maadini, ipaya lakanga ungawa at Faifekau Christ, magtawag o Siasi. Ay lakanga mawaduli ganit ko ay Hilifakinima, tawangan Hoko Synod at Toruma, ay purpuraya ko muna magsakang minta apa, iwa pa naman maramari maadini. Kung maunya mafua, ini maranga pura-pura kuat, jadi kalau yang usahakan minta apa, ingat bercara sesi. Kuat, ulu iman,
Faifekau filik yai ko sione Steven Timani. Kawan ni no foi ramai mahu ni, tapi pada lakukan mengawu Fekau akalasi, Fekau yo Siasi. Lakukan mengawu dunia di koi rikuat mengawu Kawan ni Hoko sedua na tonua, por boa, olha musabal menikah apa, boa pada mai baru ramai mahu ni. Mau dia berbuat semangat berpura buat, dan berpada musabal menikah apa dengan pada Siasi, buat pada putih. Tadi buat Havea. Oko Faifekau filik yai ko tauta heneri ai no me tolo. Kawan lagi no foi ramai mahu ni, ada saya lakukan mengawu Fekau akalasi, Fekau yo Siasi. Lakukan mengawu dunia di koi rikuat mengawu. Kawan ni Hoko sedua na tonua por boa, olha musabal menikah apa, iwa pada mai baru ramai mahu ni. Mau dia berbuat semangat berpura buat, tapi pada musabal menikah apa dengan pada Siasi, buat pada putih. Fekau dunia Latu. Ai ko Faifekau filik yai ko Siasi pa kalau timau ko hong furma waya ko kau Faifekau Hilifakinima. Kawan ni no foi ramai mahu ni, tapi saya lakukan mengawu Fekau akalasi, Fekau yo Siasi. Lakukan mengawu dunia di koi rikuat mengawu. Kawan ni Hoko sedua na tonua, por buat pada musabal menikah apa, iwa pada mai baru ramai mahu ni. Mau dia berbuat semangat berpura buat, dan pada musabal menikah apa dengan pada Siasi, buat pada mau. Ko kakato ya toko hong furmawa ko whakakololahi ki he ngawe ai Siasi i he Tauhilotu ko kinau tolu ya ko nau Hoko ko kau Faifekau Hoko yai hono ta pekina yai toko pa yai whakaata pia toko ato ki he ngawe ai eki i ono sino hamai ka ko Siasi. O ke vai tapu nang Moderator mafi. Te mo fai fatongia ko lakanga, Faifekau, ai Siasi Uesiliana tau tai na Tonga. Ngata no fo ke lau tohi ke he kinaki o kakai mo malangaki o tau ngā toka trine. Fakalaumalie ke ngai mea tu e tohi tapu ko mau tok atuni. No fak fai kiai kai mahino ke kai ko toa ho muraka ki moa lama ki mo tolu mo mea kwak aki e ho mo fai pe ti mo faka mo oi ki mo tolu mo ki na tolu foki o franga ki ho mo rea ki mo no fo ka tauhi ke fanga fo si pe kalaisi oi kai ko rofi ke keina ki na tolu Puke e vai, fai toa e mahaki, hai e fasi, puke mai e holo mui, kumi e he. Fai ofa ke talangata a, ka oa e vai kovi. Tautea, ka oa e ngalo, ai ofa. Ka uhi ka iloange e hamai, ai tauhi fungani,
o e whakasipi ke mō mau e karauni amalani o e lang ia Sisu Kalaisi ko mau eki. E ta mai whungai nā lof. Ma kore whamatoa to ki hawhiona ke hifo ki ho kau ta mau eki mo kau nanga. Ko tāpua ki whalangi. Ke kofua ki nau tolu e lau mare maa ni oni. Ke nau mawhai ke maranga ko whorofora. Pe ke nau tokanga ke ngāhi au siasi ke lelei. Ke waloki, pe taktala, pe kore. Kai lahi ai pe nau kāta ki mo e tau whaino hino. Kai o maa ke nau hoko. Ke ngāhi sipinga lelei ki he siasi. I lea i anga, i mo ui maa. I lotu mo oni, i toonga ofa. Pe ofa ke nau whakaosi, nau ngawe, i e whaidonunga, ka nau mao i aha whakamui, ai crown whamoni ngawe, ai a ko tuk tauhi i langi, i o tau eiki, ka whamau te tonu. Ai a kune a whio i he taloni, oi o tua, o whiohi ai be mo tamai, mo lau maare maano ni, ko tai o tua, o lau i eternity. Amen. Malo. Tau hiwai, himi o lau maarie, nima hiwa tolu o himi. Nima ngeau hiwa ngafulu maa tolu, mo mea ke tau hiwa. Sisu ko ho Fekau, o kumau ngau e ai, e mau tutu i ai tohi Tupou. He loto e kakai. Si o mia ele o Havea mai ai ele lo afi ke taunga tonu e maurea I honau atamai. Ivo ko Faifekau Konifelenisi Moderator o New South Wales kama ACT o United Church in Australia kene whai ako naki o tau Hilifakinima a hon Faifekau Faaimata Havea Hiliau kono Faifekau ai Tupou Fakalaumalie o ho wani Whawhetai ki hea whio ai o tua koe tamai, o tua koe alo, o tua koe laumalie ma oni I ho tau lotolotonga. Whakatapu ki he whare tapuni, mo e kere Tupou o e whanua o tau whaahau pa mo e lotu. Whakatapu ki a king Tupou ono, neongo kai ki a whio heni. Whakatapu ki a kuina na spau. Whakatapu heni ki e hou eiki o e whanua. Kai o maa e whare a matapure. Tapu ki e sea o e Konifelenisi. Te vita koloa I a Havea. Whakatapu ki e sekretarilahi o Konifelenisi. Whakatapu atu heni ki he kau Konifelenisi kakato. Te au maa taha ta ua noa wanima. Pea ko hufanga tu ngai tala whakatapu maheni o hawhangani. Tupe mua ke utuku ha whaapa-apa.
Ke kautokoni o e whatongia mau inga o e fiafkoe ni. Whatulau atu ke kau Faifekau mā lolo. Ka umā e kau Faifekau o gnau tolu a Hilifakinima o e fiafkoe ni. Ka tupe mua ke puke ki whainga maari e koe ni. Ke whaha pou ma ki Fakalauto lahi no ma te tau tolu. Aha uluake Konifelenisi na aku o mea e whakawheiloaki me he Siasi whakatahataha o Australia. Pana aku whakaari ai koe whinemotua au me he lolo halai walu. Ka koe heni hapai te uteke pēa whamiri Hoko me i nā vea ka umaa Falelotu. Pea hiri e ki whakahoha nai hau ho ki whamiri o talamaika te au. Kai ke tala whamiri mo unga one ho whae. Ka tupe mua ke ulau ho koloa, whine mo tu aha pai koe ni. Ke vahe ai wholofola, ke tau lotu. To'o eiki hoku ngutuni, ai pē ke whumawha. Ke ulava hono hake aki, a si o fuhuafa. Amen. Ka kahaki ka veinga mo te tau tolu, heki foi minite nima koe ni ok tuk mai ma aku, ok pehe mai. Manatu ki he Fekau o e aho koe ni. Manatu ki he Fekau o e aho koe ni. Hulu ia me he gospel ia mātiu, vahe uanga fulu, vesi Siaosi uanga fulu māwalu, vesi Siaosi o omi ka te tau tolu a ngahi kupu i lea koe ni, na tau whanongoa i he fiafini o pehe mai. Ko ia ai ke mou o. O ngauhi ai ngahi kakai kotoa pē, ko e kukau wako. I he baptaisto ki nau tolu, i he wafa o e tamai, alo, pea mo e Fakalaumalie maun oni. I he wafa o tamai, alo, pea mo e Fakalaumalie maun oni. Aho ane afi, hiri ai mau me tokoni hoa tā, nai whakawheiloaki mai kia te au ai taha o e kau Faifekau, whaifatongia o e Konifelenisi, o ne pāsi me ka te au ai sila mahu inga koe ni tahine kuini. I loto i sila koe ni o kuiai ai polo kalama o Hilifakinima, o ki nau tolu i aha koe ni. Mo e Fekau kia te au, Faifekau mita nou pea mahi nongo fua, he o lahi ai polo kalama o e aha koe ni. Koi ai tupe mua ke talatala noa atu, i he fiaf koe ni. Talu e tau whenga ke tau wau mai, ke Konifelenisi wanoa wanima, talu e tau mātuku i nukalofa, saioni he tau ko osi. Ulak tau ia na lava mai e whinemotu ani, ki ai. Pana ak whanonga mai, ki haapai i he tau koe ni, ko Fekau mai pe aku, ke whanonga mai ki haapai. He ko uia koe ki whamiri, o ku tariange me i haapai, o ku nau tariange, ke malele mai mo hoa, koe uhia, koe lotu lele ia eiki. Tau whakatahataha mai, ke ap Siasi o Tupou uluaki, koe uhia koe Konifelenisi eiki. Ki whakatahataha koe ni, o ki whale koe ni, hange peha tau sio, ke whale maa, mo tāpu hae eiki o ne hanga whakatahataha i mai ai Konifelenisi. Ki hoko ki ai o peheni, na eanga whewhe o a umai ki heni. Nā ke whanonga mai haki wakapuna. Se aono, pe nā ki hau he wakalahi, na e lele heo pe ku toa e wakalahi ki hapai. Pe nā ki heka mai, whalau mai pe moe tangata e paleseni i he waka ke ki hau mai ki hen. Hape whaunga, nā tau whanonga mai, pe nā tau tarianga me heni, o ki heni o tua ke tali ki tau tolu. E whiawhini, moe wikeni o tau whanongo ki he ngahi vahe. Vahe kune hanga tala noa mai ka te tau tolu e tau ngahi au sia Fakalaumalie. Ngahi ngā ue ai eiki ma te tau tolu. Ne kei hanga puke. Ka mole ke mamao na e whaingofua. Na tau fau mai he ngahi whaingata.
Nā tau au sia mo mātai hapai veu. Ai matangi kai ke te kei lava o kolosi he ahanga mei foa ke te au mai ke Konifelenisi. Na e whonu i he ngai whaingataa keke. Ngai whaingataa o e mo ui. Ngai whaingataa whakanatula. Ka neongo ia nā tau hape, nā tau omipe. Tā e ngai uhinga nā tau whakataha mai ki hapai. Ko uia koe whamanatu o e kolosi. Koe whamanatu tau ni mangofulu. O e kolosi na e hāwhaka misteli i hapai veu. Tau kaukotoa ki tau tolu. Ki he kolosko ia mo e talanoa fungani ko ia. Konifelenisi eiki ka umaatek mo tolu o Hilifakinima hi aha koe ni. Koe ngahi folofola o kutala na tau whanongoa i he aha koe ni koe tau malanga pe ia. Koe ngahi ui pe e whā mo e ngahi whatongia mahu inga e whā o ku ui kia ia e kau Faifekau hange ko Hilifakinima na e whakahoko i tangata i Palestini. Ke mo o malangai. Malangai ai o ngongo lelei. A sisu kalaisi. Ai ke mahino. Ai ke o ngona i he taha kotoa pe. A ki nau tolu o ku nau i he whare o he Latu. Mo te nau tolu o ku nau i tua. O fia whanongoa mai. Ke wholofola ai eiki. Ko e ahoni. Mana tu ia aha koe ni pia mo wo o malanga. Ai ongo lelei ho tau eiki ko sisu kalaisi. Laua ngahi wholofola. Mo e ako naki mo e Fekau. Koe kau tauhi sipi lelei o kunau whaki e nau mo ui. Ma ene kau mai hono kakai. Whaki ene mo ui ma hono kakai. Koe kau hinga ko ha totongi. He ka pau o kunau hau. Ko ha totongi, ko e hā mai pe a wolofi, mo ene hau pe a e whiri, ku nau lele nau tolo toi. Ka ku tala mai he ngahi wholofola. Hoko, ko e tauhi sipi lelei. Taha ngahi wholofola o ku tala noa, ki he wheho i a sisu, ki a Simon e pita, ko e whaha o sioneo ne pehe, o ku ke ofa ki a te au. I o sisu o ko ofa i a te koe. Tauhi e ku whangasipi. Simon e pita ku ke ofa ki a te au. Tu oua. Toi tali pe. Whawhanga e ku whangasipi. Tu o tolu ai whehui. Pe a tali e Simon e pita a ia na ne hanga o whaikai i a sisu. I he aho no la waki. Tu o tolu. Whakapapaui. Io. Sisu. O ko ofa ki a te koe. Ko ia e kau whewhine mo e kau tangata o ku uiki mou tolu ke whatongia koe ni. I he whanonga ta mo e whatongia te mou hoko ki ai. E tau whehui ki a tek mou tolu. O ku mou ofa i a sisu i he whatongia o ku uiki mou tolu ki ai. Ke malanga ia e ngongo lelei. Ko e ua ki ai. Fakalaumalie e ua. Baptaiso, pia moe oho mohe. Koe whatongia tapu haia mo molu malua e siasi. Ko haia tek nau tolo te kaike nau mau whainga maari e koe ni i hapai, i Ouau, i Tonga. Koe whatongia ia kui ke tau whakahoko. Vahe a Fakalaumalie tapu, he baptaiso. Pia moe oho mohe ai eiki. Ko hono whāpehi e tāna kipa ko ilo koe mea mahino pēnia. Ko e tauhi ai tākanga o ku ui ki mou tolu ki ai. Ko e tauhi ai tākanga. Ko e mea mahu inga au pito. Ai tauhi ai kakai o siasi. Whine motua koe ni ki tau pēni uonga full tupsi. Ai ki inga aue i siasi. Pea koe whine au. Pea kou fia hi Hilifakinima e aha koe ni, o kai ke tangata a tāpē. O kia ia ai ongo whawhine. Pea hange ki a te au ko mau hoa e taha. Pea koe taha o te kai ke mau hoa. Ka kou fia he kou iha koe whine au. Pea kou i au ke utaki he siasi.
he vai whanua New South Wales pa mo ACT. Pea ko ia ku vililiu. Koe tamaha apai ia kua poto ia he haiane. Ka koe ku ki whakakata pea aku ia, ka aku ia e ngahi mea ia ku liliu. He ko uhia koe whewhine kita. He kai te kei lawa whakakato. Ka koe ngahi whakailonga lele e ni ko tau Siasi Uesiliana. Toko lahi pea e hou e whawhine. Mahalo pea ngahi tau behenu tau sio toko lahi ange. Tau whakawhetai ai ki eiki i a koe ni. Lahi ai ngahi wholofola o tau whanongoa i he ahoni. O ku hoko koe ngahi Fakamanatu lelei. Ka koe ahoni e Hilifakinima. O whakamawhai ki mou tolu, paleseni ke mou o, o talaki ai o ngongo leleia e ki, ke kakai hono kotoa pe. Baptaisto ki nau tolu e hiwafa e otua, koe tamai alo pea moe laumalie maan oni. Pea neongo e ne whaingata a. Ka tau tu mau, i aho koe ni, o manatua, ai whakatahataha e Konifelenisi e koe ni, ke whakatapui, mo whakaai, mo whakalotlahi kia te mou tolu. Koe Fekau, o e aha koe ni, huluhulu ia, me hi e tau wholofola, me ia mātiu, i aha koe ni. Ko ia i ke mou wō ki mamani, o ngahu ia ka kai kotoa pe, ke hoko ko ukau wako, i he wafa o tua. I tamai alo me laumalie man on, Amen. Popo Fakalaumalie ia mo e Faifekau Faaimata Havea Hiliau. Amanak po ki he Palestini mo skeitai lai o Ouau e Sakalameni top tapo. Konga e Ouau e Hilifakinima ke whai Sakalameni ke sila e Hilifakinima me mo ui whai ke kau Faifekau koni. Ko hine kai lawa dau Sakalameni aho dai whaingamari ki ai he hofi. Ko ia te tau kau kotoa i be he Sakalameni di. Te ukore be ke kamata pe he kau Faifekau Hilifakinima. Peka hilia, whakangoke skedai lahi ki ono whakau ko hoko ai toenga e mau Sakalameni di ai konferensi whakato. O swhai be hofi e ngahi lotu, ko kore ke whatapui be ai maa pe moi waine koe ni. Ke whai agi ai oho mohe i he whawhini. Ke tau lotu. E tua maafu ke mau tamai au ki he wani. I o ngā whaonga ngō whuana ke whua ko alpe tāko Sisu Kraisi. Ke kātaka e pekia e klos mō mau hui. Ai ane ato tātou taha i ane a whio. Ke wheraulau maongo ngā pito mō hauhawa. Ko i hifo whakalelei, ko i te tong whiunga e ngahe anghara māman ko tō pē. Penare whotu a Fakamanatu ene pekia maongonga ko ia, pene Fekau ene ngāi kōspiri maononi, ke mau whai mau ai pē, a Fakamanatu ko ia, o au ki hene toi haere mai. Ko ia te mai alo whak mau kore, ke whinangaro mai ki ati mau tolu, pe mau ai meane aia koe māme waine, o hange koe tutu ne alo ko Sisu Kraisi, ke Fakamanatu aki ere mamahi mo pekia, o whake mau ai hono Synod, mono tātau lang ia. Nai ne a whio, na toa maa e pohono lapa ki i, pia hile ne whawhtaiana ne paki, o ne atu ke ne kawako ne mea, ko hoksino e ne iau fuak mamu tolu, mo whaipihe koe Fakamanatu ke te au. Pe fōke ne toa i pū, pe hine ne whawhtaiana ne angeng nā tōru ne mea, mo winu ko toa pe mi ai e kōk to toa ni ko toto e whukau, pe a kuliringi mā mō tōru me tō lahi, ui ke lava ia e whamore angahara, i longa mo winu ia, mo whaipe mo Fakamanatu. Amen.
Sakalameniti o mohe ai eki. Tu olo to iai ke whakatapui. Pea kalawa ia mo mau inasi ai tangatai Palestini. Ko e Moderator me he Uniting Church me Australia. Pe foki ki he tauhi paanga ai Siasi. Pea kalawa ia e tokhiki ai Whelaulau e o moe ai eki. Ai o koe Ouau ni. Nau tōru nai whakanofo pe Hilifakinima ki he Faifekau Hoko. Koe Ouau molumalo mo taputapo. I hono whakahoko koe uhi koe ngawe ai sinoha mai ho tau e ki ka koe Siasi. I he ngahi ngawe kotoa pe o ke ai ngahi lākanga ko ki nau tōru pe e kau Faifekau ko whakanofo. O ko tatau pe ngahi ako angai Siasi i he pole ako pe mo i tiu tālahi mo i tokoni. Pe o gai fwak mo ngahi lākanga i he ngahi po Siasi whakakolo. O maafo ki hano tauhi o e kakai o e Siasi. Pea mo ngahi whatongia ki e Ouau e Sakalameniti. Pea pe ki e Ouau o e baptaiso. Ki ko ia ko whakawhi ai ki nau tōru ai toko honga fulmaua whakatahamo nau ngahi hoa. Ke tōlo toi ke mau inasi me he Sakalameniti o mohe ai eki. Ko e skeitai lahi o maafo ke ai tangatai Palestini. Peape. Ke hono tofa mai o e ma o e whakatai bea o tau sino ai sino o e eki ko e whakatai bea ni o e tātaa ai koe loto pakatapui koe ni o ko whahoko ia e tangatai ki Palestini pea iai foki pea mo e skeitai lahi pea koe pakape ke hoko ato e ngawe ai eki ai au ke lewa ai toenga e kau Faifekau na Hilifakinima mo nau ngahi hoa ai a koe whainga mali hono waia tu olo tui hewe ale tale amna ke mau koe ai whakatai peo sino hamai ho tau eki ko si Sokalaisi pea whai hono whakawhia ai au ko hoko ia ai sino tau eko si Sokalaisi ai na whaki koe hiko koe he whamoia i ho sino Fakalaumalie o o ke mo itangata pea whakape i rewa ke to o mao inasi me he Sakalameniti kua tofa koe Fakamanatu e peki au tau e ko si Sokalaisi pea ke toko nea ke i he loto i e tui mo i whakawhitai
Ai ako koe whakataan i kau Faifekau ke Faaimata ke nau Moderator Escalameni te o moia eki Havea ko tuk mai me tangatai Palestina o Siasi ai au ko tatau pe i he wakai koe niki Ouau koia oe wani koe tupu whae oe whakatai pe oe sinoha mai ho tau eki koe tupu whae ni oe Sakalameni te o moia eki whae ono whakatapui me he Faifekau Siasi oe Uniting Church pea kalawa ia e whakawhi ai pe ke to inasi e Sakalameni te koe ia koe ma ai a koe whakatai pe sino ho tau e kosi su kalaisi teu mai pea moe uai ne amana ke tufa inasi ai a kinau tō koeni ai kau Faifekau ko nau tō lotui i be e ale tale ko e tata ho tau e kosi su kalaisi na riling koe wiko koe pa moi ai ai sino mo laumalie o wa o ke moi tangata pe a whakawhi rewa ke mau inasi ko e Fakamanatu ia o e tata o e kosi su kalaisi na e lilingi ko e ko e tawangahi ang hala pe mau ia mai loto whawhetai iai pe ai amanaki i he Ouau ko e nio ko tau mau inasi ai i he toptapo o e whakawhaoko minani te o whakahoko. Kore at begi he toenga o e konferensi ang motoro kotoa ku mea he ni Havea tu mo mea mai o tari e Sakalameni te o mohe. Whaunga te tau ngawe aki mo mea mai begi moan watu ho maa watu mo o waine ke mau o maa, mau o waine, hiria, ke whoki o mea anga, whai ai hao lotu whawhetai. Te tau whai pehe, te tau tolu i whareni, o mai ki muan, mo tolu he whare tolo, o whare tolo, pehe ki he tēniti, o guiai pe ai te pire, i tua, e mau atua e Sakalameni ti, bako kore at ke kau Faifekau, hange koe wahe na e whakaongo ane nai, o mea atu o tokoni, i no tufa atu e tau Sakalameni ti. Tau whaipe ke molmalu, whaipe loto apasia, ko uhi koe tūkunga, e pehe ai whaunga te tau ngāwe aki. Ka more kau Faifekau, whanofo, o ange peha ki i whainga maarie, ke tūke ama mai ke whanonga mai ai, aki nau tolu, ke mau e nau Sakalameni ti. Maro, punake, whasi mai peha tau hiva, e wa whawhi atu e mō mea mai, tari e Sakalameni ti o mohe.
rei be kau Faifekau tō whanofomu, langa ato tokoni no tufa e sakramenti. Whakatoro. Lava mai, ma o mo, ma wat mo waine, lava mo mea te mo mea nga, pai ha mo lot, ma fitai, ma maro, sino mo, ta uiki, waki, rosio kare mare, mo iai bea mo iai. Ma wana sino, ma wana tata, meat, vai au whaftai mo whamaro, kai ngaka winga ia e korosi, e sino mo e tata au tau Fakamanatu, e sino e toko tāna e hake ki mounga ki e korosi. Kau se vai ai, kau hui ka Faaimata. Ane whorowhora mai o sino, tapu ena. Tata aena, whataipe ia i e māmo i waina. Me eke whawhanga. O tau sino mo tau Fakalaumalie. E tui pik tai. Mawai o tau. Maui, mawai o tau pui, maro, mea mai, toho ma, inu i e waine, sino tapu tau eiki, komosiono tata, e taha e ka te tau kolko tape. Maro, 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 lava mai, Teniti vai Falelotu. Fekau nai tuku mai Ouau. Ouau. Kai ki tau nofu tahape, ka te tau Ouau. E feitu ko tau ape o biai e tākanga. O biai e whangarami, whai ai honau whawhanga. Whai ai honau tauhi. O pehe e Fekau. Kona kia te tau toru. Nā mahui ngāke mahino, to'o tawinasi mi hono sino, oi au tau maungai ni, winu i hono tata, e vai fufulu ia, e tau ngāhia, maro, maro,
ki mo me mai to ina si sino ko mo ta to ki maro pai ngamari beteu maro saibe pai ngamari kai pai ngamari ke tu pe mau nga mu tari lo to vai lo to pasia tari lo to profitai tu pitai profitai ke ki maro hiva ora mai to mo inasi abonde ke mo loto tu pitai tu frala ke to ki odia oya maro fai ngamari beteu o me mai ki kaenga ko fu ivia e korosi e tu kuai no sino ke mau no toto ke kuai o ia tau Fakamanatu tai pepe ia he ma sino ia wai ne kono tata ia tu ke lave mai ke a tonu mai e sino no tata ia tau sino vai mo tau loto tengo fuo al otro ahí que tau tol tari sacramenti e toi bigtai e mo toi frala que tau aqui pega lá nani fai ona to que morta a ne fa o me mai no pero inasi fai ngamari bene teu que inasiai
te pile mahia e ki. Falelotu Hoko, Falelotu akitau tolu koe, ne kau e Sakalameni ti, na tau kai he sino e ki moino no tata. Kari ke puno ke whātau lotu. E ki, ke mau tamai whakahewan, ko ke mau tolu ko kau tamai e ki, ko mau kore ke awhi tau lalo mai o tari e mau whilau lau whawhita ini. Ko mea e ngangatu e peki au alo, ofa ke mau ai ke mau tolu mo Siasi katope, ai whamore more mau ngahi anghala, mo ngai fua katope o en mamahi. Ke mau tui ki hono tata a, pe koe ni eiki, mau tu ato ki mau toloni, ki a te koe a mau laumari e mo mau sino, ke hoko koe whirau lau tapo mo ui, o mau kore, I longa mau tolu ko mau kau e Sakalameni tapuni, ke mau whonu I ho keresi me tapu ak whahewani. Pene o mau taita au ki at ki a whiona, ha momo I whirau lau e tapu, e koe fufunga anga hala. Kau mau kore atu pe ke mau whatungi hani. O Uesiliana a mau tau. Ake whakamore more mau hia. Ia Sisu Christ ka mau eki. Ai au forward wai ki api whiona ka mai me alo me lau mare maani oni. Ai whakaapa ia fuabe mo tō gloria. Pei behe ta mai mafi o lau I konga. Pei tai ngata. Amen. Mo me age, tau lau whataha ai gloria. Tau kau whataha ai gloria. Gloria age o toa I lang tau pot. Ta koe merino ke mamani. Koe hoi fua ke kakai. E koe tui o hewani. Koe ta mai mafi. Ok mau whamalo. Ok mau huat. Ok mau whahing hiki. Ok mau whai whawhitai ia whiona. Lui koe o peho lang. E ko Sisu Christ, koe aldo petane whatopu, ai e ko tua, ai lame o tua, ai alo e tamai, ai a whiona uke awe ngahi ang halamamani, alo whamai gari maudolo, a koe uke awe ang halamamani, alo whamai, a koe uke awe ang halamamani, tale maulotu, a koe uke nofu me tō matau e tamai, alo whamai. Koe pia e mahaunani, ko koe pia e ki, ko koe pia Christ, wataha mo lau maare maanani, o ki a whio tau peo piat, I gloria. E nonga e o toa e o mama e tatai ata mai koto pe, o fune malu e molo tau mo ngai whakaukau e Christ Isu. E ki hoko mai tāpua ki a toa maaf mafi, e ta mai, o me aro, lau maare maanani, o nofo mao e pe, Biar kita tolu o tai ngata. Amen.
ko e o Ouau ia o ko whakahoko ia Hilifakinima e kau Faifekau whanofo pia mo e tuku atu ki he ngawe ai eiki i he pot Siasi. Kua ko e whiwhin. Whakakoroa kua Faaimata e Siasi whanofo ne kau Faifekau Ouau. Kau tuku ai pē korori a mui whakaftai ke o tua. Kamaro ke taine kuini. Pai kamari e kai kau mok tau tolu. I e ngawe mamafa e se fi. Kamaro ke tangatai presidenti, tatake whatongia. Pēwhau ki e Moderator mi Wesleyan. Pea moe koroa moe Fekau le rei kua tuku mai. Ke whanonga pea moe kau Faifekau kua tau whanofo i e aoni. Ko te programa hoko e konferensi ko e hoa ilo Ouesiliana e konferensi. Kau whakawhi atu ki motoro kotoa ke tau lawa ki ai. Tuk mai bemua ke minite hongo furu. Ke whai ai tā o e kau whanofo. Mo lama mai ki moani. Ko e toenga e konferensi o whamore more. O mea atu ki horo mama o mamani ke tau whataha ki ai. Ko ai whiawhi ko e tau polo tu whamama e ia. Toa e koroa pia me e tahine princess pure pia mo e tahine kuini. Pia pe whoki ki hono ui o e tau whihitaki pia mono silai o e tau miniti. Maro? Aia ko e kakatoia ai o Ouau o e whakanofo ko e Hilifakinima ke Faifekau Hoko ai toko hongo fulmaawa. O ata e whakawhi ki he Tonga hono kotoa pē i he polokalama o e pōni ko e Falelotu whakamawai ui o e whahikitaki pia mo e sila i o e miniti pia tō kakatoa e Konifelenisi ono te au mātaha mi he wahi whanua hapai. Whakamalo malo taunga ia i he tau kau whakata o ata i pē ai whakamalo mo e whakawhi ke tau toe inasi pē anai i he oftai ke taimi whito o e whiawhi o e ahoni. Me Falelotu Fakamanatu o kingi Siaosi Tupou uloaki whakamalo atu me tim ngawe a komson whakamafolalea Tonga ai a ko Sharon Elone wawahi lama so kayak meta tuku afu te mohenga pe foki ki a manatu waka mo a susa koe ofisa ngawe ofa ai au klawa ke tau kau whata i he polokalamani. Ko a urak mata moala malo apito mo mea mai ka mo mea.